Nimla sahil ch'oolejil cho'q eere. Link'ab'a' a'an José María Pereira Ch'ok. Nakink'anjelak jo' aj tz'ilol na'leb' sa' xmolamil li aatinob'aal Q'eqchi' re xmolamil li k'iila aatinob'aal maay re Watemaal. Chiru li hab' 80 xb'aanumank jun li tusleb'aal aatin, b'arwi' x'oksimank 70 chi aatin malaq xk'ab'a'eb' li xul. Li k'anjel a'in xb'aanumank rik'ineb' xtenq' li k'iila poyanam, rik'ineb' ajwi' xtenq'eb' laj k'utunel li nake'k'anjelak sa' li tzoleb'aal, jo'eb' ajwi' laj k'atol mayej ut li cheekel poyanam. Xe'okenk ajwi' eb' li junjunq chi molam nake'k'anjelak re xkolb'al xyu'am li loq'laj che'k'aam ut eb' li loq'laj xul. Xe'ulanimank 60 chi poyanam li xe'k'ehok chaq re li esilal li x'oksimank sa' li tusleb'aal aatin a'in. Re xk'eeb'al xkuutal li k'anjel a'in, xb'aanumank wiib' li ch'utam malaj wiib' li wotzok na'leb'. Li xb'een xb'aanumank aran sa' xteepaleb' laj Estor Izabal ut li xkab' xb'aanumank aran sa' xteepaleb' laj Chik'ajb'om. Li rajb'alil li tusleb'aal aatin a'in re naq eb' li poyanam li te'ajoq re naru neke'roksi re xnawb'aleb' li xk'ab'a'eb' li k'iila xul, jo' ajwi' re naq te'roksi eb' laj k'utunel sa' li tzoleb'aal re xb'aanunkil eb' li xk'anjel. Chiru li hab' a'in, 80 tb'aanumanq jun chik li k'anjel, jun chik li tusleb'aal aatin chirix xk'ab'a'eb' li loq'laj che'k'aam re naq sa' jun kutan jo'kan ajwi' yooqeb' roksinkil ut yooqeb' xnawb'al xk'ab'a'eb' li junjunq chi loq'laj che' li wankeb' sa' xsutameb' malaj sa' xteepaleb' eb' laj q'eqchi'.